Ba tsieditswe ke ho leka ho boloka mehlape ya bona. Beng bana ba mehlape ba re ba lahlehelwa ke dimilione tsa diranta ka lebaka la boshodu ba mehlape bo jeleng setsi. Ke lahlehetswe ke diphoofolo, maponesa a tsangang sebeletsa hantle. Diphoofolo tseo tsa ka di le tsa tholwa di ya fantising. So ha di thotswe, nna ke batla ho ya moo ke lo identify diphoofolo tsa ka, batho ha se tsa ka. So ha se ke fihla moo ka thola hore ho beuwe tattoo ya motho mo hodima diphoofolo tsa ka. Ha ba qeta maponesa a nka diphoofolo tseo tsa ka ba diphoofolo ba di fantate mo makong. Diphoofolo di nko jalo ka metsi, di nko bosiu le motshehare, ene sa banka hodima 10 ya hodimo. So la di thola hetse beng ba diphoofolo ba di thola ba ithole mazong ho bona. Ho serebela le maponesa stock theft teacher ba jale bona batho ba mashodu go sona le merbane hore kana go ngore ba thola red handed mme maponesa ha ba kwalle. Selemo se fetileng dihwai Freestata botjhabela di buletse ha di lahlehelwa ke tjhelete e fetang milione ya diranta ka kgwedi ka lebaka la boshodu ba mehlape. Lefapha la sepolesa provinceng le dumetse hore pharela e kgolo ke kgaello ya disebediswa. Kgwedi o tloa jwale ke tla tlisa dibene tse ding tse pedi go tswa lefapheng la transport di tle di tlo thusa ho patrola monana di ba thusa mosebetsing wa bona. Ke batla ke tla ka mora kgwedi tse tsheletseng ke be ke sa hlole ke discuss di complain ke discuss progress or re progress. Bulwane o ikanne hore o tla kopana le matona a Lesotho ho tiisa maqhama le tshebedisano mmoho kgahlano le boshodu ba mehlape. Makhala Masiteng, SABC News, Qwa.